Bambang Wilman, sarato Pak Haji Muslim, nan iko dipapanjang, bapasang ka bakeh nan bajilbab hijau saketek. Dima bana tingga nan bajilbab hijau ko, sia namo status jan lupo pulo, yo. Posyandu dima pulo. Pasan dari Pak Haji Muslim sarato Bang Wilman. Apo dek tarancak bana suaro. KB yang dilupo, KB pakai. Oi, nan bana dibari, oi, malam kini Bang Wilman, elok dah. Oi, oi, nan barembang nan kanduang yang sudah. Oi, tingga kini, dari Batusangka. Oi, oi, malam kini nan sadang ampek tigo. Piaman, piaman gawe, batabuik mangkonyo rami. Piaman gawe baminta, malam kini yang lagi bari. Oi, uda si Ramadan akan baduduak bamandi, walai. Lalu sarinya lalai, oi, mamandang, ai. Rusak kami nan kanduang, oi, mamandang. Oi, alah, ramuan kanduang laki jo dan oi. Maliek laku nan kanduang parangainyo, oi. Abang tiro mangolang kandak laku. Oh, saudara dulu. Bapasan pulo Pak Haji Muslim sarato jo Bang Anto Tuah Balega nan kanjo lagu iko, ka bakeh nan bajilbab hijau, yo. Kok iyo lai sadang ampek tigo ko ayo. Pak Haji Muslim sadang ampek lai pulo, kalau teteh matang jambu. Diadu gerobak kito baanyo, yo, pasan dari Pak Haji Muslim. Oi, bialah kami nan kanduang malendang. Pak Haji Muslim, tolonglah, tolonglah, nan kanduang perai, dari nai marambo. Oi, raso pacocok Pak Haji, oi, pareto. Piaman, piaman gawe batabuik mangkonyo rami. Piaman gawe Pak Haji tak babini, oi, indak babini. Oh, saudara, Bang Kiram. Dari Bang Kiram lagu iko dipapanjang. Kalau tipak jo diri Pak Haji Muslim, iyo status nan paralu dek baliau, yo. Kalau tipak jo Bang Kiram ko, ndak itu doh, yo. Di nomor rumah bara, nomor sepatu bara, nomor tarompa bara, yo. Nomor rekening bara. Nomor rekening jan lupo pulo. Sambuikan sagalo nomor ka bakeh Bang Kiram ko, yo. 10 minit je, ha. Oi. itu, palainan elok batamu baeko yang bemaso. Ah, sabar, Bang Iram. 10 tahun lagu dipapanjang, yo. Kalau mereka kakinyo kau ya lah sampai tu mah yo. Nomor HP dia mintaknyo Bang Iram yo. Tolong, udah, bara nomor HP kita yo. Tanya aja mah. Ai. Oi, padi, oi, oi, padi, padi situ, oi, padi situ. Oh, sabanta dulu. Dari Pak Haji Muslim lagu iko dipapanjang, agak cemburu baliau nampak di ambo, yo. Baa sabab baitu? Ndak baa nak mintak nomor HP dek Bang Iram, eh. Tapi tingga pitih biru ciek, yo. Tapi Pak Haji Muslim. Ndak buliah bali pulsa, yo. Dek Pak Haji Muslim ndak dapek nomor HP dek Bang Iram, lah mamintak tadi, iyo, yo. Sabanta dulu. Dari Pak Buya Pasena, lagu iko dipapanjang 20 tahun lai, dek wakatu juo mapisahkan kito, dek ambo ka barangkek ka Padang pagi ko, yo. Guru ambo cukup sampai di siko. Tarimo kasih banyak, Pak Buya, kami lampeh hati nan suci sarato muko janiah, salamaik sampai ka tujuan. Kalian ngalau, eh. Ndak taraso garam ni. Dari Pak Haji Muslim lagu iko dipapanjang. Kalau tumpak jo diri Pak Haji Muslim, indak nomor HP nan paralu doh, yo. Urangnyo bana nan paralu. Baa, beda, tingga di kukuah kito lai. Sabanta dulu, bapasan Bang Firman ka bakeh Wirda. Kalau ka barendang tu Wirda, jan bacaliak ka bawah. Caliak-caliak pandang-pandang Bang Muslim tu ayo sambia balagu. Buliah sanang pulo hati baliau yo. Kancang baliau ka muko tu yo. Pasan dari Pak Haji Muslim, Bang Firman yo.